Amazing, beautiful people, welcome back to another Overlord Ple Ple Pleiades reaction video. I am wondering whether or not I should break these up a little bit. Maybe do them every other Friday or something like that. So yeah, because a lot of you have been asking me to do reactions to other things. And a bunch of you really want me to react to freaking, what's it called? Isekai Quartet? So maybe we'll mix it up a little bit. I don't know. Let me know. Maybe I'm thinking of setting a sub goal for this channel. Like maybe when we hit 50,000 subscribers, I'll start like an exclusive anime series reaction on this channel. Something like that. That could be a good idea, right? Maybe I got to set a time limit. Maybe like I can set a time limit. So what is it? We're in July. All right. If we can hit 50,000 subscribers by the end of August on this channel, I'll start an exclusive anime series reaction on this channel. All right? There you go. Anyway, like the video, subscribe for more, and let's jump into my first time ever reaction to the Overlord Ple Ple Pleiades, the Automation and the Cat. もしかして私って嫌われてますか？うん。いや、なんで？私は絶対かつ至高なる恩方であるアインズ様に唯一作られた絶対無二の領域シェフのはずなのですが、最近周りの方の目ちょっと冷たい気がします。 I kind of get that vibe too. I feel like people don't like him, but I don't know why. このスタイル、このファッション、そしてこの言葉、どれをとってもかっこいいことこの上ないと思うのですが、時々聞こえるのです。うわーという声が。ファッションは100歩譲っていいとしても、言葉遣いは直した方がいいぞ、早急に。またご冗談を。冗談言ってるように見えるか？まあ自分ではかっこいいと思ってるのに周りが評価してくれない。I'm saying it right now. I think he's cool. You leave my boy Pandaris, the Malaris actor alone. You leave him alone. I fucking love this guy, man. He's the best. 感じがするということか。そうです。その通りでございます。でもな、周りの者に愛されたいのであれば、愛される努力をせねばならない。社会を生きていく上でそれって重要なことだぞ。いやマジで。アインズ様。残念ながらお前がその努力をしているかというと当然ノーなわけで。まずその気持ちを学んだ方がいいな。周りに愛される。そのためにはいかようにすれば。そう聞かれるとどうやっても無理じゃねえとか素で思ってたよ。my poor bro. 私の自分なので何とも言えないんだけど。まあもしかしたらただの勘違いかもしれないから、まずは愛されるとはどのような状態なのか体験してみるといい。そうだな、試しに猫とか可愛いものに変身して周りのものと接してみるのはどうだ？猫ですか？うん、思わずモフモフしたくなるその姿なら皆に愛されること間違いなし。わかりました。このパンドラズアクター、猫に変身し愛されるとはどういうものかしっかりと学んでまいります。そうだ、頑張るのだぞ。ところでアインズ様、猫って何でしょうか？プレプレI love him. I do. I think I love how over the top and annoying he is. That makes me love him. I think he's fantastic. He's probably my favorite character. And we barely see any of him. And now we're getting a whole episode dedicated to him. I'm excited, man. I'm here for this. 素晴らしい。さすが何度もやり直した甲斐があったな。そうは言われましても、見たことがないものは。What? 確かに決め台詞とか変な知識は山のように設定したけど、そういう常識は設定してなかったもんな。それに宝物殿に引きこもるように命じたのは私だからな。そこはすまなかった。まったくですよ、アインズ様。でかい、こいつ慣れしすぎ。まあそれも含めて俺の黒歴史だからな。付き合っていくしかないか。しかしこの猫というのは素晴らしいですね。私は宝物殿のアイテムをふきふきするのが好きなのですが、俺がつけた設定。この姿はアイテムをなんて言いましょうか、ゴロゴロしたり拭いたりするのにジャストフィットするのですよ。まあ猫だからな。時々この姿になっても構わないでしょうか？業務に支障がない範囲なら構わないぞ。ありがたき幸せ。猫はそんな声を出さない。なんだろうな、可愛くない。さて、そろそろ頃合いか。That's just how cats sound. Yeah.
これだけ That's, 猫であ that's れ a ば very good cat お impression. 前だとバレることもないだろう。愛を確かめに行こうではないか。かしこまりました。シズ、それはどうしたの？アインズ様からしばらく世話をしろと言われた。まるまる太らせて食べよう Let's よ。 eat it. ダメ。一体何なのかしら。戦力にはならなそうね。弱っちそうだもんね。なんか不満そうな顔してるっすよ。Frustrated. お嬢様方、あなたたちより私の方が強いですよ。多分。何か言いたいみたいだけど全然わからないわ。 I love how he's like, ladies, I'm stronger than you. And they're like, he looks really weak. He doesn't look strong. And he's like, I'm stronger than you! I'm stronger than you! いいな。お前がパンドラズアクターだと悟られるのは禁止だ。はい。話すのも当然禁止。お前が話したらあっという間にバレるから。猫語。そうだな。にゃーとかにゃーとかにゃーとかそれだけだ。なかなかに厳しいで That's すよ。 exactly what a cat sounds like. 今からそのルールな。了解しました。AI なるマイマス猫語でもなんとなく伝わるのが嫌だな。ター。そりゃアインズ様によって作られてますから。 How the hell did that work? こんなことで誰からも愛されるようになるのだろうか。しかしアインズ様にこのような扱いをされるのはこのナザリックの中で私だけ。それすなわち超近い距離感みたいなやつです。もう効果が出ている。それにしてもこの方は表情全く変わりませんね。お前に名前をつけないといけない。ぜひとも私にはパンドラズアクターとお名付けください。そう。じゃあ金庫。 Brass pipe. なぜ？喜んでる。喜んでませんよ。お前は何を食べるのだろう。 If she gets attached to it, at some point he's gonna have to turn back into whatever the fuck he is. Isn't she gonna be sad? 多分何も食べなくても大丈夫ですよ、マドモアゼル。私 Mademoiselle! ドッペル Oh ゲ my ンガー god! なのでどうや He said やっぱ Mademoiselle. り肉かな。どうでしょう。これはタンパク質ならやっぱりこれよ。まあ私全然平気なんですけど。こういうのを食べようとすると嫌なのですね。ということでこれは断固お断り。食べないなんて生意気ね。ソリュシャンだって好き嫌いする。私は生きた人間が好きなだけで別に嫌いなものはないわよ。私も嫌いなものないわ。 Asking Solution what she likes to eat is a stupid idea. It's the worst idea ever. これ食べて。 Wait, that's cat food. 区別がつきませんが、これは多分食べていいものなのでしょどう？おいしい？う。まあ味の違いは分かりませんが食べられます。すっげえ美味しいって言ってるっす。全然意図伝わってねえし、あなたはあなたで。よかった。I don't think you're supposed. まあ喜んでいるの Is she でしょ happy? うか。 Maybe. She looked angry a second ago. It's the first time we've seen her have any kind of emotion. What's the one? これはシズはよっぽどこの子が気に入ったのね。 Oh 生 no! 物にここまで興味を持つなんて。 Oh no! へえ。この見た目のどこがいいのかわからないっす。大きなお世話っす。 She's getting attached to it. あ No! ら可愛い。 She smiled! Oh shit. おや。 This is bad. はい、どうされました。うん。ちょっと宝物殿で出してきてもらいたいものがあってだな。それではそちらに伺いますが、私今猫ですよ。うまく脱出できないか。見事にシズ・デルタ殿に捕獲されまくりでございます。じゃああれだ。シットマスクのレアな方ってどこにある？まあ嫉妬なる者たちのマスクアニバーサリーエディションですね。それはですね、いつも私が朝のポーズをとっている場所から北に3歩移動したところでオブシに手をかけているときに一番かっこよく見える角度があるんですが、そこの近くの棚の3段目の You aren't わから answering. ん。私が直接言った方が良さそうですが、そのためには一度返信を解かせていただかないと。そこではなんだな。ひとまず私の部屋で待ち合わせるとするか。あ、なんか俺の部屋で待ち合わせなって
同棲したてのカップルみたいで素敵ですね。うるさいぞ。アインズ様のところに行かなくてはならないのでちょっとおいとましますよ。どこに行くのかしら。これはきっとうんこっすね。 Take a dump. No, they're chasing him. あら、ゆり姉たちどこに行くの？金柑が急に走り出したから追っかけてるの。うんこに行きたいらしいっす。違いますけどね。 Yuri seems like definitely the mother of the group. Like Yuri, like even then, like Yuri always seems. Yuri's the only one who seems concerned. I don't think I've seen any of the others ever have an expression of concern, ever. But Yuri, even right now, she's like, well, a little bit だ concerned. から追っかけてるの。うんこに行きたいらしいっす。違いますけ To どね。 take a crap. でもそっち Why are you は following the cat if you think it's gonna just have a poo? ハムスケのために作った罠が。体毛がある四足歩行の生物に反 Oh 応して no. 術が He's gonna 発動する get んでしたわ。 squished. 術が発動すると鉄球が落ちてくる。その後爆発いたしますわ。 Oh. 地方から鋼鉄の檻が登場します。やばいっす。みんな力を貸して。 Eh? みんなどいて。うわー Yay! 仕方ないですね。勢いを消しておいた。仕方ないですね。勢いを消して Moving on. おいたわ、ルプスレギナ。任せてくれっす。 She's gonna eat him. She didn't. 大丈夫っすか？うんこ漏れ Did て your ませんか？ crap leak こい out? つの手の上で Take a 漏らし dump て on や her りたいですね。 head! 私が支えている間にエントマ、シュズ、準備できたわ。トラップ解除。 It's a good thing I watched them in this order, actually. Otherwise that trap would have been really weird. さすがはプレアデスだな。アインズ様。お前たちの連携をこうやって見られて私としても喜ばしいぞ。さすがは私の周りを守る者たちだ。光栄であります。で、その生物は。ああ、これはトブの大森林で捕獲した小動物だ。どうやらお前たちも気に入ってくれたようだな。特にシズが気に入っていましたわ。そうか。じゃあシズはこの猫をペットとして飼いたいと思ったか？いいえ、ほう、それはなぜだ？ここはナザリック地下大墳墓。私たちプレアデスは至高なる御方の盾。命を投げ出す身である私がペットを飼うことはできないし、しない。そうか。 Ah, お前の忠 that's a 義を very 嬉し good く思うぞ。 answer. それではこの猫はカルネ村にでも預けるとしよう。それでいいな、シズ。はい。 Ah, very good answer. お前、あの程度の罠なら自分で乗り切れるだろまあそうなんですが。う。で、分かったか？愛される者の気持ちというものが。当然わかりましたとも。 Random question. Did he maintain a lot of his strength in like cat form? So would the trap have hurt him? Because when he like transforms into people, I know he like gets a lot of their abilities. So transforming into a cat, does that mean he's weaker? You know, like that famous like story. What was it? What the fuck is that story? What's that famous story like nursery rhyme? Is it actually Puss in Boots? It might be, where the cat tricks the like transforming creature to turn into a mouse and then like eats it or something like that, right? You know what I mean? So is his strength depleted if he gets smaller, or does it stay the same? 私はわかりました。
私はカワウィということか。はい、わかんないようだからもう職務に戻っていいぞ。 Why do you say it like ようこそお嬢様。 Why do you call everyone? 今日もトラップのチェックありがとうございます。うわー。Oh そんな反応 no. しないでくださいよ。でも気持ち悪いものにはそう反応するしかない。 Oh no. Don't turn into a cat. Don't turn into a cat. Don't turn into a cat. Oh, he's still got the number one. If I actually weirdly love this ending like loads, and I can't even describe why. If you ask me why, I wouldn't have an answer, but for some reason I fucking love it. So does he have that number one on his head in the anime? That'd be kind of cool. I don't reckon he does, but if he does, that's kind of cool. That's a nice little Easter egg, because then there's like the story behind how he got that, if he randomly gets it in like an episode. I kind of like that. Also, it seems fantastic we watch these the right way round, because the trap wouldn't have made any sense. I'm gonna have to react to the... Ah, man, I didn't really want to, because it's fucking huge. But I'm gonna have to do it. The Overlord freaking... The Ple Ple Pleiades, like, movie or whatever, the half-an-hour long one. We're gonna have to do a reaction to it. I didn't want to, because it's massive. So it's gonna be really annoying to, like, do a video for. There's a bunch of other ones. There's the Clementine Fugitive stuff. There's 3 parts of that as well. That could be that's going to be fun when we do those. And then there's a few other things. But yeah, I'm wondering. Maybe I'll stick with the sub goal for now, and we'll keep going through these. I'll put out a post on the main channel about the sub goal as well, and we'll see. We'll see what you guys do. If we do manage to somehow hit 50,000 subscribers by the end of August, all right, that's the time frame. Then I will start a dedicated anime reaction series here on this second channel, and you guys will vote on what anime you want me to watch. There you go. We'll see. You've got a deadline. Yeah, I'm just saying. I mean, we've got, what, 460,000 plus subscribers on the main channel, and we're how many away from it? Like 8,000 here, so it's not completely unrealistic. I guess we'll see. If you guys want it, make it happen. Anyway, I hope you enjoyed this reaction. Thank you very much for watching. Have an awesome freaking weekend. Don't forget to like and subscribe as well, and that's it. As always, my friends, you right there will see me in the next video.